Bene agataus, salludi a totus amigas e amigus. In custu filmaeddu, chi est su de noi, chistionaus de is arregulas cunventzionalis po marcai in sa scridura is cunsonantis a sobas o adopiadas, a loba. Pigaisia, cumenti a sempiri, unu follu de paperi e una pinna ca oi puru si fatzu scriri calincuna cositedda. Si cumentzat a nai ca a bortas intendeus fràsias cumenti a dd'at pronuntziau cun sa cunsonanti dòpia o custu fueddu boit pronuntziau cun sa cunsonanti dòpia. Funt maneras de nai faddidas e poita? Poita ca nosu candu fueddaus non fadeus addòpiu de sons, ma pronuntziaus Filleras de sons s'unu in fatu 'e s'atru e dònnia sou podit essi o grutzu o longu, ma non addopiau, non sons dòpius. Candu nosu naraus cassai, su verbu de sa parti de cabegiossu de s'ìsula cassai, Sa cunsonanti essa no dd'articulaus duas bortas me in s'aparìciu de fonatzioni, ma dd'articulaus una 'orta sceti e cussu sonu però ddu fadeus durai de prus in su tempus. Aici etotu, candu nosu naraus carru, sa cunsonanti erra no dd'articulaus duas bortas, ma dd'articulaus una 'orta sceti e ddu fadeus durai de prus in su tempus. Duncas, nosu in su fueddai nostu non produseus sonus addopiaus, aici etotu cumenti non produseus grafemas o non produseus lìteras. Produseus sons chi tenint una dura in su tempus e custa dura podit essi crutza o longa. Is grafemas, invècias, est a nai is sinnus, is lìteras chi nosu impreaus po iscriri custus sons, podint essi a sous o chi nou addopiaus. Duncas, candu si chistionat de cunsonantis dòpias, seu chistionendi de sa carreba de sa scridura de sa lìngua, non de candu chistionaus, de s'oralidadi. Comenti s'apu nau atras 'ortas, nosu non seus alfabetizaus in sardu, a dolu mannu, poita ca sa scola non s'at imparau a iscri e a ligi sa lingua nosta e duncas nosu non connosceus is arregulas cunventzionalis po marcai is cunsonantis addopiadas me in sa scridura candu si poneus a iscri in sadru. Non si ddas at imparadas nemus. Po nai sa beridadi, e no seus sceti nosu sadrus, teneus pagu seguresa e si nascint milli dudas finas scriendi is cunsonantis addopiadas in italianu. Custu poita ca sa manera de pronuntziai is sons de unu fueddu e sa manera cumenti totu pronuntziaus is sonus de is fueddus candu funtis incadenaus a pari, acapiaus s'unu a s'atru, In fueddu tènnicu si narat sa fonosintassi. E fui nendi, candu nosu pronuntziaus custus sonus me in is fueddus incadenaus a pari, custas maneras mudant de unu logu a s'atru, mudant de una de una cussòrgia a s'atra, mudant de una regioni a s'atra. In buca de unu sardu, cumenti potzu essi deu, cumenti seu chistionendi immoi, finas si deu mi pòngiu a chistionai in italianu, podeus intendi una cosa cumenti a custa, Ieri ho potato la pianta. Cun custus sons longus, fortis, chi parit ca custa mata ndi dd'apu bogada de arrexina. Ieri ho potato la pianta, poita ca in fonosintassi e fintzas a intru de is fueddus nosu punnaus a pronuntziai fortis prus longas certas cunsonantis in palas de atras cunsonantis. Ma si depeus pigai pistighìngiu, si si ndi depeus incurai, non depeus dromiri a su noti ca nosu sardus teneus. custa relata cun is cunsonantis fortis u' pagheddeddu particulari, no, est una cosa normali, poita bastat a tramudai a u' atru logu, immoi nci sprondeus a su Venetu, e intendeus la mia mama mi ha preparato il latte, innui funt bastanti tanallas is fueddadoris de su Venetu cun sa pronùntzia de callicunu sonu forti, poita ca parit ca ddis bessit de costas, issus nant mama, late, candu nosu in s'italianu cosa nosta, regionali de Sardigna, naraus mamma, latte e s'intendit ca cussa emma e cussa ti funt sonus fortis, prus longus. Ma sa beridadi est ca a mimmi immoi m'iat a praxi a ndi fai bessì a pillu, a manera fintzas u' pagheddeddu spassiosa, callicua duda chi si nascit candu scrieus sa lingua italiana. E custu ballit po totu is italianus, ma nosu immoi seus in Sardigna, seus sardus e provaus a iscri custas frasis. E insaras, si po prexei pigais su lapis, sa pinna e su follu 'e paperi chi s'apu domandau de s'aprontai, provai a iscriri cumenti si parrit chi bollant scritas in italianu standard, duncas a manera giusta, cun s'ortografia giusta, custas frasixeddas. Il formaggio grattugiato. Sulla pasta ho messo il formaggio grattugiato. Il luccichio dell'acqua lo ha accecato. Questo è l'acceleratore di particelle. Est craru ca una faina cumenti a custa chi immoi s'apu nau de fai, s'apu propostu, bollit fata ghetendiceddu aici, scriendi a sa lestra, Non serbit andai a forrogai vocabulàrius o a circai in internet, in sa retza, cantu cis, cantu ellas, cantu gis boint custus fueddus. Speru chi bosatrus ddus apeas scritus aici cumenti si ddus apu nau e cali si siat duda si siat nàscia, in su scrii, dd'apu fata s'amposta, depeis biri ca sa scridura giusta de custas frasixeddas est custa chi bideis innoi. E immoi torraus a domu nosta, lassaus s'italianu a una parti e bideus Cand'est chi, scriendi su sadru, podeus e depeus marcai is cunsonantis adopiadas e iscoberreus fintzas calli funtis is cunsonantis chi podeus marcai dòpias, allobadas in su scritu, candu srebit. In custa chistioni puru, sa de is cunsonantis chi bolint scritas sobas o adopiadas, non si ndi depeus scaresci de su fatu ca is inditus funt inditus cunventzionalis. Ite 'olit nai cunventzionalis? Bolit nai ca no funt arrègulas divinas, stabilèssias de su Spìridu Santu chi s'at nau depeis scriri aici. No. Custas arrègulas nascint de un'acòrdiu Funt una proposta fata de unas cantu cambaradas, de unas cantu cummissionis de espertus, linguistas, grammaticògrafus, chi contzillant a is sardus de iscriri aici, de iscriri in custa manera. E cumenti eus giai nau in una de is primus letzionis, unas cantu amministratzionis pùbricas si ndi funt postas meri e ddas ant aprovadas a manera ufitziali. Seu pentzendi a sa Regioni Sarda cun sa Giunta Regionali e seu pentzendi, cumenti s'apu nau, fintzas a su Consillu Provintziali de sa Provìncia bècia de Casteddu. E a bortas custas arrègulas si nci stèsiant de is chi connosceus po scriri sa lìngua italiana. In italianu. Avviso bolit duas vus, ma in sadru a ponni duas vus in su scritu est proibiu. In italianu tutto bollit duas tis, ddu bideis, ma in sardu ndi bolit ndi bolit una sceti. Aici etotu cumenti in italianu accordo bolit scritu cun duas cis, ma in sardu dd'eus a scriri cun d'una c sceti. Duncas, a tenori de is inditus de sa Limba Sarda Comuna, aprovada de sa Giunta Regionali in su mesi 'e abribi de su duamilla e ses, e de is arrègulas de sa norma campidanesa, aprovadas de su Contzillu Provinciali de Casteddu in su duamilla e dexi, is cunsonantis chi candu serbit podeus scriri adopiadas funt custas chi bideis innoi asuba. Duncas funt sa B, sa D, sa Ella, sa Emma, sa Enna, sa Erra, sa Esse e custas funt is previsionis de sa lsc e de is arregulas campidanesas. A pustis de su duamillaeses, me in is annus afatantis, su duamillaeseti, otu, dexi e callicunu sighit a ddu nai fintzas oi, si ndi seus prenus sa 'uca Po s'arragodai calli fuant is cunsonantis chi candu srebiat depiaus marcai dòpias in sa scridura, totus naraiaus custa frasixedda, Lana sarda de babbu e de mamma. Unu s'arragodat custa fràsia imbentada, lana sarda de mamma e de babbu, e candu depiaus tramudai in sa scridura a su sardu, Sa primu cosa fut a pentzai chi is cunsonantis chi teniaus sa duda de ddas scriri adopiadas o no, chi bessiant in custa frasixedda, lana sarda de babbu e de mamma. Po s'arregodai de sa ella, de sa enna, de sa essa, de sa erre, de sa di, de sa bi e de sa emme. Apu nau una pariga 'e 'ortas candu srebit e mi stentu unu minuteddu po ponni in craru it'est custa chistioni, ita bollu nai candu srebit, poita non sempiri depeus marcai custas cunsonantis allobadas, adopiadas. Poita? Poita ca sa B, po nai, apa depi scriri cun duas Bs fueddus cumenti a babbu o ebbia, chi in cabesusu est unu geosinònimu chi bolit nai sceti. Ollu custu sceti naraus in aba de cab'e giossu, in cabesusu nant cherzo custu ebbia. Sa D, unu contu est chi deu naru seda, una camisa est de seda, atra cosa est chi naru sedda, Sa sedda de su cuaddu, sa sedda de su dimòniu acanta de su Poetu in Casteddu. Una cosa est chi deu naru bulu, po nai bovino, in italianu iaus a nai bovino, in sadru si narat ulu, a bortas nci arruit sa b de cumentzu, ma dda depeus scriri sempri, e naraus bulu. Atra cosa est chi naraus bullu, Su bullu de sa màchina, sa marca de bullu. Una cosa est chi naraus filu, su filu elètricu, su filu de su telèfonu, atra cosa est chi naraus in ala de cab'e giossu fillu. Insaras, filu dd'apu a iscrì cun d'una ella sceti, ma fillu, po chini bollit iscrì a sa cabegiossesa, bollit duas ellas. Pilu e pillu, sa pròpia cosa. In lsc eus a depi scriri pilu po nai pelo e pìgiu po nai strato, in lsc eus a depi scriri filu po nai filo e fìgiu po nai fillu, cioè figlio, Ma si 'oleus scriri a sa campidanesa ddu depeus scriri cun duas ellas, duncas non serbit sèmpiri a scriri cun is cunsonantis adopiadas. Pentzai a fueddus cumenti a prammas, italianu palmas arborea, beh, si scriit cun duas emmas. Unu contu est a nai cana, cussa femina est pilicana, po nai ca portat is pilus biancus, atra cosa est a nai canna, duncas cana s'agetivu, bianco, bianca, dd'apu a iscriri cun d'una enna, canna ndi dd'apu a ponni duas in su scritu. Custa it'est? Custa est sa manu, nosu naraus mau, ma eus giai nau ca cussa enna bolit scrita sempri, ma teneus fintzas s'agetivu mannu, duncas su sustantivu manu est custu, inditat custu. S'agetivu mannu scideis totus iti 'olit nai. Cariga ma carriga. Deu potzu nai ca cussa mata est carriga, cussa vetura est carriga, ma teneus fintzas sa cariga, la narice. Pentzai a Giara, sa Jara, su pranu de sa Jara, Giara, ma teneus fintzas sa giarra, e duncas si mi serbit a iscriri giarra, Sa erra seu autorizau a dda marcai in su scritu, adopiada. Pentzai a su verbu pasai, po nai riposarsi o riposare, e passai, pasai cun d'una esse sceti riposare, passai, passare. O pentzai a sa busa, su ferru, is busas chi portaus po fai golfu, po fai màllia, o a sa bussa, la borsa. Insaras, busa dd'apu a iscriri cun d'una essa, bussa dd'apu a iscriri cun sa dòpia. Custu bolit nai candu serbit. Candu serbit po seberai fueddus chi podint essi aguallis a atrus e si seberat sceti ca unu bolit scritu cun d'una cunsonanti e u'antra bolit scritu, u'antru fueddu bolit scritu cun duas, insaras nosu podeus adopiai sceti is cunsonantis chi eus biu. Totu custa cosa, o si 'olleis in suspu po arriri, sa fràsia Lana sarda de mamma e de babbu est andada beni finas a su mese 'e làmpadas de su duamilla e bintiduus. Poita? Poita ca cumenti s'apu giai nau, in su duamilla e bintiduus sa Regioni cun s'Universidadi de Casteddu A custas cunsonantis chi candu serbit podiaus marcai dòpias ndi ddu at aciuntu u'antra chi est sa G de gellau, sa G de Genova o sa G de Garau, si 'olleis. E insaras a tenori de su repertòriu grafemàticu sperimentali Nosu podeus scriri cun duas Gis finas fueddu cumenti a aggantzare, aggradare, agguantai e aici sighendi, ndi ddu at medas atrus. Duncas, sa frasixedda lana sarda de babbu e de mamma non srebit prus, poita ca in su duamilla e bintiduus ndi ddu ant aciuntu una de cunsonanti chi si podit adopiai in su scritu candu est pretzisu, candu srebit. E insaras dda mandaus in pentzioni e dd'arremprasaus cun d'u'antra fràsia chi m'apu imbentau deu e chi si propòngiu, mancai provai a si dda imparai a memòria, a su mancu s'arregodais calli funtis totu is cunsonantis chi candu srebint podeus marcai adopiadas in su scritu, e sa fràsia est sa grandesa de sa limba. Duncas sa grandesa de sa limba. Arregodaisiddu, sa grandesa de sa limba. E custu po s'arregodai ca candu srebit depeus e podeus marcai sa essa, sa G, sa erra, sa enna, sa D, sa essa dd'eus giai nau, sa D dd'eus giai nau, sa essa dd'eus giai nau, sa ella, sa emma e infinis sa B, sa grandesa de sa limba. Immoi, si 'olleis podeis frimai su filmaeddu Mancai ddu torrais a ascurtai u'antra 'orta, ma si ia domandai de provai a. a iscriri custus fueddus donendi aplicu a is arregulas chi eus imparau oi. Apicadorgiu, afracada, cocoi, allobai, cuchedda, totu, afroddieri, allebiai, titia, ipopòtamu. Insaras, bideis ca custa filera de fueddus, si donaus aplicu a is arreguleddas chi eus imparau, boint scritus aici, cumenti bessint scritus innoi asuba, poita ca sa cunsonanti c no bollit adopiada mai in su scritu, aici etotu cumenti sa cunsonanti p o sa cunsonanti T non bolint adopiadas mai, sa V non s'adopiat mai, sa F non s'adopiat mai e aici sighendi. Arregodaisia sèmpiri is fueddus de sa grandesa de sa limba, custas funt is cunsonantis chi agataus in custus fueddus de custa fràsia chi candu serbit podeus marcai adopiadas. Mi parit ca po oi no aciungeus atra cosa, si donaus apuntamentu a su de dexi filmaeddus chi at acabai custa arraxonada lèbia in contu de cumenti si scriit su sardu. Si teneis tempus, si si fait prexei, in domu fadei faina, fadei esercìtziu, studiai·sia innantis s'arreguledda de is cunsonantis adopiadas in su scritu, si podeis ligi sa Limba Sarda Comuna, sa lsc, is arregulas campidanesas, ma ligei·sia fintzas su repertoriu grafematicu sperimentali aprovau de sa Regioni, e insaras deu po oi mi frimu innoi e si 'au apuntamentu a sa de dexi su de dexi filmaeddus e insaras a si torrai a biri cun salludi, cumenti a sempri.